Bingah nyi. Wadahné gedé, kopi telu no nyi. Da nyi macam-macam né, beda ngaba kopi mara, da bu kenyem-kenyem. Ah, kenyem bu ja, ba ja manis. Kopin bu pait. Ilo? Iya. Durus medal? Rai. Inggih. Sajané nyi nak gelur-gelur kéto, nak nyi di jaba, nak, ah? Ados kénten? Sajané kéné meriah karya di Pura Puseh. Pura Dalem niki. Pura napi niki, Pak? Ah, di Pura Dalem. Jeneng nyi. Tiang? Énggal, énggal toplok bangké, nas nyien. Niki pacang medal napi ten? Pesu. Ah, inggih durus nak medal. Nah, siaga nak nyi, Rai. Ah, inggih durus. Pusengané Pat, Déwa Ratu dengil. Makelo ten berpikir penabuh. Adina lanjut. Payu masih, payu pemabayah nih. Nanti nih menang ngatu tuh penabuh. Kadéné dia mayu rekod tuh. Dengar jingit asu. Ajak dua nangkil lengkung jero. Aduh, ternyata niki bapak tamu medal. Rare sonang. Rai. Iya. Ayo. Ayo durus. Kenapa? Tarik. Dam, dam, samang. Bang Yang, nggih, Bang Yang, nggih, menang. Pusengané songéng ka samping. Hei. Iya. Ayo. Durus. Maring. Ayo sayang penabuh. Sugra Dayu. Atuh Sugra. Napi nika muka micet nih? Sugra titiang. Reng. Sugra Dayu Biang. Cek. Bingah nih. Napi? Ramah aja kuluk, ah. Sira nika madué asu, ah. Niki Bang Sopo niki? Sané cén. Aduh, Sugra cantik sekali. Nah, betawang péh. Eh, léak iba gong, eh. Ya bungut saya tegor terus, nah. Da nyi macam-macam, Rai. Napi? Ija nyi ngaturin ayah. Niki ring Banjar Serampingan. Banjar Serampingan, Désa Tegal Mengkeb. Désa napi niki, Bu? Hah? Napi madué negara? Hah? Nah, ibu nih lho. Masih. Napi madué? Dan désa, ya? Désa Serampingan. Banjar Serampingan. Oh, Banjar Jembrana. Nggih. Menceng, sanyi. Siapa nama anjingnya? Hah? Siapa? Badung. Piko. Da nyi macam-macam, Rai. Yang di Puri Ciko. Apa tuh? Cicing Cokordo. Da nyi macam-macam. Meli kamen jelo lima, meli klepon kebong kasa. Artinya? Tiang demen dadi pragina, penontonnya luar biasa, tepuk tangan itu buat semeton serampingan. Da nyi macam-macam, Rai. Napi? Cingak nyi luih penyangro diki di serampingan. Engken? Wau rauh pragina wenten wedang, wenten teh, wenten jajo, wenten nasi kotak. Benar. Cingak nyi wedang, ah. Engken? Cap RSJ Bangli. Apa? Nyemleteng. Aja padahal né ngaba wedang, aéng manis yang kenyem, eh. Kopi, ya. Engken? Pahit. Pada request, ya, pahit sing karya. Dia nak kéto, nak Rai. Ajan. Ayo, Rai. Terus. Beli moto tiang. Sugra ibu nggih. Nak tiang foto dah ibu bergayanya. Foto-foto bemani ada jang di paon awan ngulah bikul. Eh, bangsat, di panak ilosok nyi. Nya lo. Cang potrek ada nyi bergaya. Eh, panak ilosok nyi sok jegég gén nyi. Eh, dan nanang cang babat-babat main ke gumi tabana. Kengken? Nya ada nyi panak ilosok. Nyi, Bang. Eh, panak I Sulendra. Dengan kéto nah. Ih, kéto sing dadi. Mana aja nak ba mati. Nanang nyi ba mati. Ba. Mémén nyi ba mati. Ba. Nyi bénan. Cang sing nawang jalan nyi malu nu. Nah, bapak béndan. Bapak cén. Nah, béndan mah pamit nak kéto. Macam-macam nyi cingak tukang pundut ke wau. Bapak pundut nyi. Nggih, bapak mundut Ida Ratu wau nggih. Nyi macam-macam nyi. Bapak wau mundut. Cang mundut sesuun saya jumah. Sesuun apa? Keranjang padang. Ayo, Rai. Ngayang aneh. Belum beli sayang ganteng. Ah, tukang kendangnya buang kali ya. Lihat tak, ah? Sugra dari jero mangku, lingsir, becik tu melinggih. Kleneng. Ah, Rai. Engké. Sugra tu mangku. Kasih bani popok jak jero mangku. Da, Pok, sok kena bajro, bungut. Bener nyi kéto, nak. Cang ké beseng usut, cang nak maan ulah tunan jero mangku ampura tu. Mangku napi? Eh, tu mangku Merajapati. Adi ya? Oh, ada keris tu? Ah, jani bekeris pidan nak ebo. Adi ya? Jani sada nak abih nak kremasi, oh, nyasa mansa rencana. Dan nyi kéto, kéto aja mangku Merajapati ya. Masa baju-baju cang, saya orang baju-baju dini. Ada nyonya, jero mangku kéto. Makanya jero mangku pusah, orang bah. Adi ya? Iya kan, bab Betara Wisnu dong, yang heboh-heboh. Ijo, dan jero mangku pusah pasti heboh. Dan nyi kéto ngawang-ngawang, kayak beli. Ngasaran lemu angsokan ama kambahan semiane ae lenteng alus. Rai, cingak ni aji ni baju selem ni. Aji, swastiastu. Ni, napi? Aji nu bén makelo nu idup. Ni, joh aja lihat aji, cingak ni. Ege. Cang ngigel ini, tapi aji lep kemo sek bajang-bajang. Pilih aji eh. Coba pilih né, céng kepilih aji eh. Oh, né minum és tuh. Cang oleh tuni lek tak ngaji tuh, cang ngigel, karena nak cang cingak ke aji bengo, ternyata lek ke pemudi. Coba nak pilih né, cang kepilih aji, silakan. Berarti cang kari single niki. Berarti normal aja, Bapak. Ah? Normal. Adi ya? Mana senang ke cewek, masa nyi awak muani demen nah. Eh, dia macam-macam nah. Maksudnya apa orangnya? Jadi pura dalam yang ngatur ngayah nah. Betawang pura dalam mana orang di Indomaret nya. Nih, nak istri-istri nak senang, Bapak. Sing orangnya muani ya? Nyi. Maksudnya? Oh, lo. Jelas-jelas KTP cang Ida Ayu Kiki Diah Saputri. Ada alias Gék Kiki. Regum. Bangsatnya. KTP-né I Wayan Regum, kadangné nanangné Sulendra, méméné I Koper. Oh. Lengkap. Yén adan KTP ini nyén? Ida dané ba uning. Nyén? Pada bulan ba uning. Nyén adané? Gék virus. Virus nyén? Coronawati. Gék virus Coronawati. Tanggunné misi. Apa? Warianingsih. Oh, Gék virus Coronawati Warianingsih. Ada KTP-né. Bangsat di Sukantro. Aja nih gugu masa ke ibu-ibu, ah. Jelas-jelas dan KTP-nya Wayan Sukantro. Kau-kau ni tut kilo jumahnya. Tut kilo, tut indri, tut kilo. Ulah besuk petong. Ulah nana engan dék, nah. Ngatur ngayah bapak itu. Aji sugranya titiang. Ini tukang fotonya gak? Sebel kali ya. Tinggal itu tukang foto, ah. Engkén? Terus sekedip-kedip, ah. Sugra titiang mantan Bupati Karangasem, Bapak Gredeg. Sugra. Nah, nak kedék, nak Bapak ngop, nah. Ayo, Bli. Isih téh kemang rejasa. Ya, déh. Anak. Oh, kan kopi teka jani. Tate. Bu, tiang masih, Bu. Oh, ini ngalih. Ayo. Kéné nak mabalih man kopi beneng ngigel apa sih, Mang? Nah. Ah, tiang dadi waitress, Bu, mriki, Bu. Nyi nyemak kerambat. Wadahné gedé, kopi telu no, Nyi. Da nyi macam-macam né, beda ngaba kopi mara. Da Bu kenyam-kenyam. Ah, kenyam puja baja manis. Kopi Bu pahit ngelingging ke gitu. Nah, ibu kan milu nyemak kopi. Wéh. Aja tepuk tangan nggih buat penabuh sekegongnya, duéné luar biasa. Beton. Aja sané jan niki ampura titiang, sané jan ketuané niki. Oh, bapak tukang gong di belakang nika. Sané jan ketuanya. Yang mana ketuanya? Ah, yang mana ketuanya, sayang? Yang mana? Ah? Oh, nika tuh Bang Jarwo tuh. Oh, tan, tan pamit ya. Da nyi kéto, Rai Sugra dané jero mangku nggih. Ih, romantis jero mangku lanang. Apa nih, Kak? Apa itu? Ah, nggih. Aduh, lingsir-lingsir. Iya, nggih. Engkén? Jero mangku, melinggih. Engkén? Sugra tuh. Mai, mai dong, ya, itu ampun, apa sih? Ya, ini. Tanah orang ampun, nikah ida melinggih, becik, romantis, nawang. Kan nak menonton, ada kan. Lingsir-lingsir, bena tiang lingsir, kéné baja semeton-semeton. Sing sampai umur nyi monto. Adi, ah? Hidup nyi bena klener, gitu. Da nak nyi kéto, nak, ah. Engké? Eh, ibi pesagan cang ada kéto. Engké? Orang onya, nak, orang hidup aklener, nah. Begitu? Langsung sing nu, ya. Oh, misan niko kan? Wih, karso niko kan? Da nak nyi kéto, nak, ah, nak cingak nyi penonton seka ukut, medak kéné, ilang, mapamit yang dadi, ban pintu tuh kunci. Adi orang nyi ngunci, nah, eh? Pas sing ngidang budal, nian. Nak konen wus sing masolah. Api kéto ke kéngkén? Maksudné kéngkén? To nak seka ukut mara ke sisi, ke sisi, ke kiri. Ke sisi ngudiang ada nyi. Né ben, oh, koné pegat nyi. Nak ke sisi ngudiang, nak ngenceh, nawang ke kamar mandi. Ngenceh wi, perlu bantuan megang sing. Maksudnya megang pintu langsung, sing datang mubet dong. Aduh, tapi ampun ke kamar mandi beli. Adi? Kalih wénten kamar mandi. Kuda. Yé, cak ida piah munyi lipi kobra. Apa? Oh, sing misi. Mati pam. Ini macam-macam nyén di Tabanan. Benar. Ini sut né. Oh, adi ya? Bapetang. Nah, marah. Kayak kéné orang ke mau di. Dah mau kelum, mau gék nah, kata bapetang. Mau gék. Mau gék, bungut ci mau gék. Sira pemudi nggak mau gék. Eh, wak di Sukantro, kena tro, tro, ketang ya. Aja, no. Bajang-bajang, mau gék, mau gék, gitu. Ané cenik kan lian dingeh cang. Nyén. Ijo, oh, dah, dah. Ané cenik busan to, oh. Balih cang kén bapak né ke tengah. Udah. To uyak panak cang ké Sukantro, to Pak Aryo to. Oke. Sané ija bapak to mangkin to negak. Kari ragané nyeneng. Pak Aryo meseng to. Wah, angkat san Pak Aryo. Engkén. Man pé 50 panak. Oh, sing, ningin malu. Engkén. Pé 50, né 50 né misi tanda hitam to? Ah. Sarin santun to lengah. Né duang dali sarin santun, pé 50 to di pada cang nyemat ngesit amplop. Kadé cang nggih, wau panitia ngemang tiang share apa? Apa? Share lok. Maksudnya? Share lok apa? Eh, kan apa adané bahasa kerennya? Oh, bahasa Inggris tuh. Engkén. Share location. Engkén? Share location. Oh, makanya gak kadang bahasa Inggris nih. Bahasa Inggris tuh harus ada penekanan kata. Engkén. Kemudian Facebook sing nih gitu. Engkén. Facebook. Oh, yang BW ya? BW itu kan mall di terkenal di Kuta to? Singkatan BW. Ah. Pizza. Oh, engkén cara ngebungut gitu. Bahasa Inggris tuh harus ada penekanan kata. Oh. Sut nyi ngigel ini meli séla Bali. Heeh. Kok di jumah kukus. Begitu? Kebus-kebus dan dung, dah. Wah. Bungutnya. Aja nu baca share lokasi. Dia kemut yang melakukan. Ija nane ke Bunda Ulan tuh neng tuan sadidian, sada wangi, sada umah nak kipak-kipak nyah, cang. Nah, masih biasa dum banjar tuh pikir nih. Maksud nyi dum banjar tuh engkén? Makanya matimpal. Cang orang ini kita maaf nah. Tuh dibi tuh mene kene patroli tuh nyen tuh. Maksudnya maaf engkén? Menang ibu. Tapi ibu bibuan nak tangkap tibum. Eh, maksudnya engkén? Maksud bang, saya ngoyong di Garsu pindah, ibu capidan di Garsu besut. Menyanyi aja. Oh, Satpol PP pindah, cang langsung ke Lumintang. Iya, cang nak berpindah, jadi mau ke Tabanan jani. Oh, dija? Ditu di persiapan. Oh, ngudiang nih. Yé, pedagang sayur. Ngudiang kadényi, ibu pedagang jajo cang orang. Sungguh aja mangku. Mang, ke lunga kija mangkin niki. Ah, ah? Aduh, tantu. Duh, tiang kari mén. Apa? Ah? Mén. Ah, oh. Periksa nih, banyi bé mani artinya ke dokter. Adi ya? Nawang kanker darah. Dia nanya kéto, nah. Aja awak muani, mén. Yé, yé, yé. Tapi mau, niki nak muani ya, marah ke ngencang aja di jalan nika beten biu, eh. Ya nak lo ngencang udiang. Nyongkok. Banyi adi maju jauh, san kencang lima nyi, kepek, kepek, kepek. Eh, dia nyi macam-macam, nah. Apa gitu? Sesuai dengan adat diajang, nah. Apa gitu? Nih, calamak, nih pasti kena tau wangi. Oh. Oh, lama. Oh. Oh, yang ini dua anak muani, berarti gajah panaknya, Mon. Adinya? Oh, dini tuh meleleh, anu tuh. Dana kan mesing. Oh, gitu. Doni gitu, nah, ah. Ah, jani sai jiji kéto, Rai. Nah. Aji tuh nu gedé, Aji tuh. Ampun, nak kénten, nah, ah. Ah, Aji tuh terus tulis-tulis nyi, asal Aji tuh demen deh ajak nyi. Kalau memang udah Aji tuh suka sama gue, oke, why not, welcome, kan? Mana bapak demen ajak cang, udah masa cang nolak? Mula nyi, sai nyi jadi pelakor. Cing, pet. Mula sai nyi jadi pelakor, terus. Masa pelakor engkén nih? Ah, perusak rumah tangga orang, nyi. Eh, maaf, nah. Udah jelek-jelek, eh, cang ini orang ini perusak rumah tangga orang. Nyi, ba? Nyi. Eh, engkén nyi. Oh? Kerecang kan sing, apalagi cang nu bajang, apalagi cang penabuh bagus-bagus. Aduh. Dengan bang bapakné tukang gong di belakang tuh. Adi kéto? Iya, jual cang dua cang maan baas. Engkén? Di ngantén cang maan baas. Ma? Bén telun bén cang maan baas. Udah. Bapak. Baas apa né? Ke kremasi. Yé, dah jadi kéto koné karuan nyuh ané tuh ulung malu nang. Engkén? Bisa poh ulung malu nang. Ija ada tekan poh, ha. Nah, kéné poh mentik-mentik punyan nyuh. Dan nyi macam, malih pidan nginep niki jero mangku? Nak awai ké ngadeg. Malih bos nggih. Ampun arep, Bu. Nggih sira arep budana. Nak bejam. Dan jero mangku pun wesa. Malih pidan nginep tuh riki? Oh, bénjang. Oh, berarti nyi bén mani bén alih orén mai nyi. Kesampingan. Tapi sing orén ngigal nyi. Orén udiang. Lungsur wastra. Cang ké di Gianyar dibi makarya. Kéngkén? Udiang kadén nyi siar. Dari Serati. Sing? Ngudiang? Ngejuk céléng. Bekapok cang ngejuk céléng, ya kemenu cang sakanang céléng. Kéngkén? Kadén cang luh teka kaung cang tunggang. Maka awak luh tuh harus bener bisa nandéng banten. Oh, banten. Bener. Kéngkén? Jani sati banten nyi kadén nyi. Nyi. Cang ling telun dini ngatur ngayah. Seken. Bener. Liu nyi nawang banten. Liu. Banten apa? Banten saib, banten. Cara cang kan luung, cang dadi bajang. Kéngkén? Dua cang itu-itu. Oh, orén nyemak apa nyi itu-itu? Ah, dua cang dah. Orén nyemak canang? Ah, kéngkén? Orén ngaé canang, orén ngudiang cang nyak, dua cang itu-itu. Betul kéngkén orén? Ah, gé jemak kéné. Gé ambil kéné. Dua cang. Nyanyi nganté ke samping langsung nyi betalak tiga nyi. Makanya jak main TikTok kan, kan. Nah, nah, énggal sisia nak besuut nah. Dah jadi sini mata gedé nah, orang ke tugas boleh mau. Ya, maksudnya? Nak kiap lah kan. Oh, gitu lah dunia di kita. Wéh, kiap nang bén mani kadang wénten acara ke Bangli gitu. Tadi guru mangku pun. Nyi kan ada masih acara mani. Ada. Masa batu sikat. Nyén? Bén mani besuut sama-sama batu sikat bepragat tuh. Bén mani jam 7 nak lén tugas cang. Ngudiang? Ke traktor. Nah, ingat deh ni. Cek! Tebeli tuh mula jelak apa gibit-gibit cicing penyak ngongkong. Dah, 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 dah. Tuh cicing tuh Sang Hyang Taksu. Yang pragina ngatur ngayah ada cicing nang kalangan tuh mataksu raga ngatur ngayah. Heeh. Buktin nyi ngiring Dharma Wangsa ke swargan. Nyén? Cicing. Oh. Ané nu mitis dadi cicing tuh wangi. Nyén? Scooby-Doo. Genong ya, ya. Mana tukang kembloknya saya? Oh, oh. Unap tukang kemblok. Oh. Ayo beli, toknya beli. Yé. Matoknya. Ayo beli, tok gitu. Boboho uyut. Dingeh nyi boboho di belakang. Again. Ngoyong. Ayo, toknya lagi beli. Keceknya mana, sayang? Ayo, sayang. Gede. Keras. Cek, kenang. Ih, bapak kok unap tukang gong, ah? Gede nak gong, ah? Ini beli nih, ini batis nih. Oh, beli sing ngudiang nih. Oh, kada lu tinggal nih. Beli itu meneng batis kada sing ngudiang. Ada cabi lu begamel. Ibu sing ada kija, Bu. Menang gitu ngos sandal. Adinya? Ke dalam sekan gua hilang sandal. Nyeng lah sandal cenik kan. Mah? Nyi kang ngudiang? Kalau begamel. Nyi kang minum begamel. Nyén kada nyi mah wakil festival barong di Gianyar. Nyén? Cang sing man juara. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami, tiang saking kidung, nggih kikilan Mang Badung, rauh mriki wantah ngibur Ida Dané sami, yéning wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Nak Mula kéto raga ngatur ngayah sing kéto. Dipet iwang titiang matur ring Ratu Ida Dané niki sami, wantah anggén titiang kagonjakan mangda Ratu seneng ica. Sajan beneh sing kéto, Rai. Pabuin kéné semetoné. Kayun nyantos Ida Ratu masolah. Bener sing kéto. Kudang bulan nak bang, mada Ida sesuai napak siti dini presidia. Sajan. Mada gemuh jagat. Sajan. Serampingan. Mangda rahayu sing kéto. Nggih.